Hello friends, welcome back to another video. Ten tuna in sei diu chu hile Aadhaar card na kona min vote bol thei ham, iti a bol ham, iti kiven diu ham ti ho chu in sei diu hin. Jeh chun abula kona jona gei phaten nei na ngaipi diu nong kahin tem uve. Kipat masang kamin chu le Bunga hin, kakipa in ka video abula kona jona gei nei hin vetpi a channel a athah nahi le lungset tah in support na jal in like, share, subscribe nei hin bolpi diu nong kahin tem uve. Direct pan tin. Tu masang, lhani masang jep ma chu news a na ngai kha mai thei u hin. Ipi ham tile, Bihar a hi mi ni akiman e na. Amani chu ipi dia man u ham tile, Aadhaar card na kona vote bol ahi. Mi Aadhaar card mangcha a, number chu mangcha a, mi vote bol ahi na. Te akiman ding chu koi ham tile, Aadhaar card neipa chu hin. Hijeh chun iti kiven diu ham government in hin i khat chu hile. Cha hi point ijat ham khat kahin sei ding hin. Abona chu vang kahin sei lou ding hin. A important dong ho chu kahin sei ding hin na. Avoid sharing Aadhaar number tin. Mi sharing kibol chu, sharing ibol ji ho hi ngah ding hin na, amasapen a chu kitin. Abana hi, beware of unauthorized request. Example a, min request nahin bol na, na phone a chun OTP hung e na. Ajeh chu OTP ipi dia hung ham tile, na Aadhaar a hi number um teitei ji e na. Ahilou, aum lou jong chu um e, aum ho um e. Aum, number um ho chu number a chu OTP chi ahin na. Cha hi, amasapen a hi OTP share na bol lou ding. Chuban le, government in chi website na hi, thil website hoilam khat ana lut na, na Aadhaar card athum uva le, chu chu mo sut lou ding na. Ajeh chu number a kona hi jeh chun, cha chu kona kiven diu ahi. Tile office entire would not socialize the information. Hoimasa official, ahilou le website ho a hi information, Aadhaar information chu photna na pe lou angai na. Tia athumna chu social media hi. Social media hi amen pen ahi na. Ajeh chu phone a hi eihon Aadhaar card min angaichat na le kila, ahilou le emergency na dinga, jote mangkha le kiti a i phone a jong lim kila kikoi ahi na. Aadhaar card i khan. Chi Aadhaar card na koi jeh a chu khat langa dinga chu kiven na dinga ahilou le min eimat na, proof ding dinga chu apha in na. Te khat lang kit na chu apps mang, third party apps mang ho dinga chu aphat lou dan chu. Cha kona chun Aadhaar card leak thei ahilou le na Aadhaar card number min hetdoh thei na. Tabanga chu min abol hin tile khat ga sei leng, kum masa lang peh a chu social media lang sanga kona ahi na. Bazar um in, Facebook ho a home market um in, ahilou le Flipkart um in, ti ho a Aadhaar card mo thum lou ahi na. Ahivang pon khat hin athum ji ahi. Kum masa langa chun camera khat ka vet, Facebook a ka vet na le tia chu, man lhom cha bou ahi na. 60, 70,000 man chu man lhom cha ahin jo chu. Kei jong chun, aphai jeng a man lhom pet pet na kila de kati. Ta chu ka ai khat na le. Ama chu ipi hung kisem chu army hung kisem na. Hijeh a chun government worker kiti jeng le thil dang dang army ho hin ita bol ngai lou ahi na. Hijeh a chun army kahi e, chuti e, khati e, ti jong le chu a kona i kiven diu social media langa kona ahi na. Ti a hi Aadhaar card ti ho hi mi officer len tah tah kahi e, ti jong le mo pe lou ding ahi na. Chu chu, ajeh chu na ga pe kha ama chu, scammer hilou fraud ahung hi kha a le. Nanga chu imacha ti lou ding hin, na sum na lah pe ding lou ding hin, ahivang chu na number a kona chu mi bol ding ahi na. Mi bol ding ten akiman ding chu nang nahi jeh chun. Kiveng ute, ti a kahin hetsah hin, te government ho jan in lha bou chu hin update hin, kiven ding na ko lang hin, ahivang important dom kati a, li chu kahin sei lha ahi na, hijeh chun, i ga che diu, ahilou le, i ga kiven che diuvin, kahin tem uve. Kipa in abula kona jona gei hin vetpi jong kipa thu kahin sei.